El resultado de una linda remodelación. Mueble sobre la nevera, ideal para almacenar elementos de temporada o poco uso. En la parte superior derecha del lavaplatos, el platero estratégicamente ubicado. Los vasos, tazas y pocillos también tienen su lugar. Adecuamos un nicho decorativo sin olvidar el espacio para el microondas. Aceite, sal, pimienta y azúcar, siempre a mano. En la parte inferior, entrepaños para electrodomésticos, ollas, sartenes o artículos de gran tamaño. Y el módulo de residuos que mantiene oculto el sistema de basuras. Un conjunto de cajones compuesto por un cubertero oculto y 4 cajones de extracción total, destinados al almacenamiento de utensilios, accesorios y elementos de uso diario. El mesón en cuarzo blanco, el perfecto equilibrio entre estética y funcionalidad. Su acabado limpio y atemporal aporta amplitud visual. Y la cereza del pastel, la iluminación, enfocada en toda el área de trabajo, con un resultado lindo, cómodo y sobre todo muy acogedor.